What is up, guys? Pie Muffin here, and we are back with some more Trails of Cold Steel 4. Last time we started making our way through the Luna Sanctuary, we have taken on two of the three opponents we had to face here. First was Vita, second was Aurelia, and here at the end, Roselia is going to be waiting for us with the final trial of the Luna Sanctuary. So let's see what fate has in store for us. Here we go. Of course, more witch teleportation kind of stuff. I was gonna say there's a whole nother area, but no. It really is just like the, I mean, obviously not the previous area, but this area does remind me of the shrines during the Civil War. You know, you run up these stairs and then this is where we would find the Zemurian ore. Mimoto, tadoritsuita ka? Thank you, adult Roselia. Oba-chan, kita wa? Sore ga mizukagami desu ka? Umu. Getsumeikyou toyu. Nante seiretsuna? How can you tell from where we are? Are ga rekidai no junkai majo ga kanri shiteita toyu? Naruhodo. Artifact no issue datta ka? So nan desu ka? I guess it would make sense. Tashika ni Crossbell no kane ni sukoshi funiki ga niteru yona. Are wa Kuroisuke ga ukeitsui dekita kodai iibutsu ja na? リベールでは詩林や宝石、アルノール家には師匠。That's right. I forgot the towers in Liberal were also artifacts. おっと、オリバルト王子の貝殻も同じ部類なんじゃろ。いずれも古き一族に伝えられし、太古に女神より授かった神具。そしてその魔女が受け継いだのがその鏡というわけか。うむ。各地の霊窟と結びつき、黒の司書とも連動する。主らが各地で見た原始などもこの水鏡が大元になっているのじゃ。Oh boy。ただし、わらわや巡回魔女にすら。めったに啓示を与えぬ神具でもあった。じゃが、黄昏が最終段階に入り、大いなる陶器がこの地を包み、巡回魔女たるエマ、呪いのニエたるシュバルツァー、わらわとセリーヌが一堂に会したこの刹那ならば話は別じゃ。赤い月のロゼ、吸血鬼の神祖でしたか。その吸血鬼というのは眷属どもによる風評被害じゃな。だが正気を操るという意味では間違っているわけでもないか。あ、の存在の大元。ローゼリアとはもともとはイニシエの獣。1200年前、最悪を御するため炎の一族の長と融合した存在。女神の使わした聖獣、翼ある尺獣というわけじゃ。Roselia, the Burning Sphinx, Keeper of the Flame. Oba-chan.
消えたもう一中の聖獣、教会もその行方を探っていたが、まさか人間と融合して新たな存在になってたとはな。繰り返すが、二代目じゃだな。先代の長は900年前に消えた。ここにいるわらわは元は使い魔、セリーヌたちと同じ立場だった。先代は生前わらわをこの地に連れて、己に何かあらば再訪するよう言い残した。そしてわらわはこの月明鏡により先代の記憶の一部と使命を受け継ぎ、All right. 二代目ローゼリアとなったわけじゃ。そういえば深淵が刺激したあの鳥も青い翼だったわね。 And I assume Vita knows all this information. どちらも炎の聖獣の特徴を別の形で受け継いでいたわけか。それじゃあ今回セリーヌを呼んだのって。うむ、黄昏が最終段階を迎えた今、知性たちとの対決も近いじゃろう。総国とは別に、場合によってはわらわ自らが差し違えることもあり得る。その時の保険みたいなものじゃな。そんな、ロゼ、あんた。ああ、別に死ぬつもりはない。どちらかというとおまけじゃ。本命は闘争の果てに水鏡が見せる黒の使者と連動した原始巡回魔女と真なるニエがいれば、呪いの全貌が明らかになるじゃろ。 OK。 そうか、俺たちが各地で見た原始の大元にあるものを引き出すために、そのために必要なのが闘争。ここでロゼさんとガチでやり合う必要があるってことですか。うん、始めるとしようか。 Oh Lord。 なんというオーラ。でもこちらも引けない。ええ、ここが正念場よ。新旧7組、これより最大級の試練に挑む。示すとしよう、ミリアムが守り繋いでくれた俺たちの今を。よろしくお願いします。隠されし真実を引き出すために。ロゼ、いろいろ文句はあるけど全力で行かせてもらうわよ。うん、かかってくるがいい。7組の子らにセリーヌよ。魔女の王者にして女神の聖獣、石獣ローゼリア、参るぞ。遠慮なく来るがよい。 Here we go。 行くぞ。 Perpetual flame。 Oh, level 121, how lovely。Worst, except for the fact that everyone's, all right, 9 lives. This music, too. Right, she's gonna have powers of many elements.
サンクス。私の番ね。立て直すわよ。あとはお任せを。ありがとう。感謝。Right. 任せるがよい。およ。食らいやがれ。Molten Claw. Oh, the music's getting even crazier.うなれ、うおー、ラフェンゲ、崩れた。みんな一気に決めるぞ。任せるわ。了解しました。タッチ、おろよ。行くぞ。砕け散れ。はい。Perfect。暗き刃よ。お願い。やり出せ。俺の番だな。What are you weak to? Nothing. It really doesn't matter who I use here. チャージします。サンクス。It's funny though, it was a zero craft, so I didn't lose anything. Nice. Oh no! I should have thought about that. What a waste. And you can't cancel it.Oh well. I'll let this play out. We haven't seen her use it without her glasses. It's magic, though, so it's not going to reflect this, I think. Maybe it will.Lovely. 俺の番だな、サバキ。崩れたな。エゴだ、エゴ。了解しました。行くぞ。Crescent mirror. Oil. Ordine.
神オルディーネ。Oh, Crow didn't get hit by that. Nice. That's not gonna be enough. ほらよ、タッチだ。俺に任せてもらおう。Oh no, I didn't realize Emma was. Darn it. マイル。うなれ。うお。絶空砲翼の力、思い捨てがいい。 Come on, Dominion number 8。 私を見てきらめく金色の刻印よ。 その高き方向を持って、 我が槍に無双の力を与えよ。 Bye, Roselia. Toki ga oshi. Iku to shiyou. Holy breath.よし、掴んだ。 Waning Crescent Slash, okay. ま、こんなもんだろ。精進あるのみだ。 True Lion Rush. まだまだこれからだ。やり、よし、やったわ。どんなもんだっつの。厳しかったけど、なんとか上回れたはず。人の子ごときにここまで食い下がられるとは。レグナートやの悔しさが今更ながらわかるようじゃ。 And who? Argris? Argris? Well, Ragnard we obviously know, but what's that one?古竜はともかく、その名前は聖女の騎士にも似ているが、すでに人の世では失われてしもうた名であったな。まあよい、よくぞ我が試練を乗り越えた。エマ、シュバルツァ、皆もしかと心するがよい。血明鏡が。水先案内をします。皆さん、どうか心を落ち着けて。これは。わらわも知らぬ真実。黒の師匠の残されたかけらたち。目をそらさずに見届けるがよい。All right, let's finally see it.The truth behind the curse. Oh, the truth behind everything. なんでや。なんで団長が来ないなところで
くたばらんとならんのや。フィーのことをことづけていたのも覚悟してのことだったのだろう。刀身バルデルとの相打ちならば本人も満足しているに違いあるまい。だがやれやれ、間に合わなかったか。あんたは確か工房の人間やったか。 So they knew him beforehand. 我が工房の S ウェポン、ごひいきにしてくれて感謝している。これは提案なんだが、近くに偶然あるものがあってね。うまくいけばルトガー殿をよみがえらせることができるかもしれない。あんた何を。はあ、うさんくさいと思うなら正座に話を持っていくだけだが。So he just wanted one of them back. He didn't care which. It's just he happened to go to Zephyr first. 定員は一人。さて、どうするかね。うまくいって何よりだ。ルトガー・クラウゼル殿。状況は分かっているようだね。ああ。どうやら俺は選ばれちまったらしいな。大いなる力のかけらの一つ、紫のゼクトールの乗り手に。いや、あんたのせいでそう仕向けられたというべきか。ほう。もともとあんたのところはうちと星座の両方に武器を下ろしていた。それ自体は構わねえが、バルデルとやり合ってる時にどうにも不思議なことがあってな。Oh. どうして俺もバルデルも3日未満戦い続けられたんだ。So that was all part of Albert's plan. He didn't care which one of them came out on top or if neither of them did. He just needed one of them to be the awakener. 加えて俺らがやり合った場所のすぐ近くに眠っていたこいつ、どうして俺らがそこを決戦の場に選んだのかいまいち思い出せねえ。なあ、あんた、俺らをはめやがったな。Guess you don't get to be the Jaeger King. Yeah, I guess you don't get to be the Jaeger King without having some kind of brain. Alright, we saw this before. バリマールと比較するもおぞましい。灰など所詮単なる一気、我の一部となるしかないクズ鉄よ。受け入れよ、獅子の心を持つ者。貴様こそ我が乗り手にふさわしい。ドライケルス、その魂が違う器に宿ったとしても。ドライケルス、今のは。久しいな、リアン。あの頃のまま。いや、美しさに一層磨きがかかったようだ。褒めても何も出ませんよ。私のことはロゼから。ああ、お主の復活、人知れず帝国を離れたことも。 So she's been around since way back then. 悪情な娘だ。
互いに添い遂げる誓いを捨てるとは。私の思いはいつでもあなたのもとにありました。イブリンとのお子たちも健やかに育ち、多くのお孫にも恵まれているとか。子をなせなくなった私にはそれを見届けられただけでも本望です。リアンヌ、さあ話してください。先ほどの名城しがたき闇について。 Yes, please share with the class. いつ、どうしてあんなものに取り憑かれたのです。僕はゲオルグ。もともと姓は存在していない。工房長に選べと言われて、グノームから G を取るだけにした。イニシャルが GG だとくどそう。ただそれだけなんだけどね。工房から出た時に記憶はフェイクと入れ替えた。それはそれで悪くなかったな。小説の登場人物になったみたいで、無意識で工房と定期連絡を取りつつ、生ぬるい平和な友人ごっこに浸る。そういえば結社の白面から盗み出した暗示技術らしいけど。 So that, so George had the same thing happen to him that they did to Joshua. 悪くはなかった。あくまでただの夢としてはね。クローンを蘇らせたのだって知性として効率を重視したからさ。工房長には嫌味を言われたけど、総国にふさわしい候補には違いない。そう、理由はただそれだけだ。That's what you're telling yourself. It makes no sense. It's like he conveniently, the people that would end up dead are the ones he keeps using. You know, first Crow, then Angelica. アンの扱いにしたって、カレージャスの保険にしたってね。よしよし、いい子ね。All of class 7 is gonna see, you know, Rain. I mean, he's right there. 優しい顔立ちは君にか。俺に似ずに何よりだったな。それはそれでモテて大変かもしれないが。そうですね。あなたにもちゃんと似ていますし。あなたに似て鈍感なところがあると。この子も周りも大変そうですけど。ん？そういうところが愛おしくて大好きということです。Well, he did end up that oblivious. 気をつけて、あなた。お役目頑張ってくださいね。ああ、行ってくる。ガシャ。それにディーンも。So what happened to him is really the question.He obviously cared very deeply about his wife and son. And then something had to have happened. あれから180年。彼が世に出て三十数年ですか。 So Leanne is, I guess, saying that... What? Osborne?Is like the reincarnation of Dreykul's. 素敵な奥方に健やかなお子。もう心配は不要のようですね。ですが、かの闇は消えていないはず。あの方からの誘い。改めて考えてみるとしましょうか。Wait, so she was obviously invited to Ouroboros much earlier, but she didn't decide to join Ouroboros until it had to have been within the last 15 years, at most. Well, no more, because Rin's 20 now.
Within the last 20 years, he would have had, she would have had to have joined Ouroboros. 相変わらずなんだから。まあ、どんな研究か知らないけど、あなたなら間違いないでしょ。でも、週末には戻ってきてね。アリサや父さんが寂しがってるわ。I couldn't tell who was talking because we're not used to Irina having such kind of like a happy voice. わかってる。愛してるよ、イリーナ。何をやってるんだろう。僕、妻や娘を放っておいて、こんな兵器の構想を練って。最近、妙に頭痛がするし、いつの間にか寝ている時もあるな。RF のクリニックに見てもらっても、特に異常はないみたいだけど。パンツァーゾルダ、画期的な発明にはなりそうだな。博士が卒業論文として認めてくれるかどうかはわからないけど。卒業論文？どうしていきなりそんな。僕は、私はここから去ろうとしているのか。ああ、そう。目覚めるがよい、フランツ・ルールマン。すでに王は手に入れた。あとは、下僕の王座を揃えるだけだ。So whatever that blob of eyeballs and tentacles was, seems to be responsible for everything. 己の使命を受け入れるがよい。します。フランツ・ラインフォルト様。ミクラウヘビが執行者ナンバーナイン、国士戦役と申します。ノバルティス博士と契約された研究成果の引き取りに参上しました。フランツ様、十三工房に属されている。ああ、そうだ。いや、そうではないな。それは仮初めの名だ。私の真の名は他にある。So was he in a similar, so I guess he was in a similar situation to George where he was quote unquote playing a character. 千年にわたり受け継ぎし、大いなる存在の下僕としての名が。何を？ちょうど潮時だ。君が訪ねてくれて本当によかった。研究成果の引き渡しは拒否する。では存分にやり合うとしようか。思えば数奇な人生だった。奥部の地主の家に生まれながら、雪崩によって家族を亡くした少年期。縁あってユミルの男爵家の世話になりつつ、トールズ士官学院に入ったこと。So Osborne, so on the right, that's got to be Reen's. I know it's weird to say Reen's dad, but that's got to be Tio.And the one on the left is Osborne. You can tell by the little strand of white hair. So, he was raised in Ymir alongside Tio. 大勢の友を得つつ任官し、上官や後輩たちに恵まれたこと。So on the right, that's got to be Elliot's dad, right? And on the left, obviously, Van Dyck. 味噌汁を過ぎて彼女と出会い、生やされつつも祝福され結ばれたこと。その間もその声は折を見てささやきかけてくるのだった。ようこせ、ようこせ、我のものだ、すべて。ああ、心地よい。
creepy as hell is what it is. 誰にも相談できず、心の奥底に封印し続けてきた声。結婚後、息子を授かってからほとんど聞こえなくなり、安堵していたが、最悪のタイミングで再び語りかけてきたのだった。よかった。あなたが無事で、お願い。どうか、どうか、あの子だけは。どうしてだ、アランドール。母さんが、息子が何をした。襲うなら俺を襲えばいいだろうが。女神よ、いや悪魔でも何でもいい、この身がどうなろうと構わないから、俺たちの息子を助けてくれ。その言葉を待っていたぞ、ドライケルスよ。200年待っていた。今度こそ灰ではなく我が乗り手となるのを受け入れるがよい。さすれば幼子の命は助けてやろう。 How does that even work? How can you save him? そうか、貴様が全てを。いいだろう、この魂と肉体貴様にくれてやる。代わりに息子をリーンを助けろ、黒の騎士イシュベルガー。 The Ebon Knight。 Well, that explains it. これが残された真実のすべてか。団長が亡くなったのも、うん、決闘を仕組んだのも、黒のアルベリヒでも、彼さえもまた。どうやらジョルジュ先輩とはまた違う形みたいですね。ああ、アリサの父上の自我を乗っ取るように現れた。別、知性の長という人格が乗っ取ったってことなのかしら。うむ、わらわとは違う形で不死を実現した存在のようじゃない。 Okay, so Franz Reinford was an actual person, or Franz Lugman, but the chief of the gnomes basically is now using his body. おそらくは優秀な知性の子孫に寄生融合することで流れる。父様、そしてアリアン・ロード、いやリアンヌ・サンドロットの真実。250年にわたり彼と帝国の行く末を真摯に案じ続けていたとは。まさに聖女と呼ばれるにふさわしい人物ですね。でもその人がずっと気にかけていたのって。ずっと疑問だったことがある。どうして幽玄と陛下はあそこまで宰相を立てるのかとな。 He's the reincarnation of Dreykuls. そうか、そうだったんだ。陛下は知ってらっしゃったんだ、皇帝家の黒の使者によって。250年前の獅子戦役を終わらせた帝国中高の祖にしてトールズの創立者、かの獅子神皇帝の生まれ変わりがギリアス・オズボーン宰相であること。They do look similar in the few shots we can see, even sounding similar. ああ、生まれ変わり、そんなことが。オカルトじゃなさそうだな。よもや
残されし真実が、そのアホどもが、ディアンヌもドライケルスも、なぜわらわに相談せぬ。わらわは主たちの友、そう言ってくれたではないか。いや、どうしてわらわはこの250年ずっと気づけなんだ。 I totally just noticed she went back to her normal form. おばあちゃん、ロゼ、ローゼリアさん、黒の騎士イシュメルガドはどういった存在なんですか。確かに、どう考えても全ての元凶って。And seemingly he's the one using Osborne's body. That's not Osborne himself. 尋常じゃないオーラを漂わせる鬼神だとは思ったが。Or Osborne is just obeying him. わからぬ。だが千年もの間、ほとんど姿を現さなかった謎の鬼神じゃ。250年前の獅子戦役はもちろん、900年前の暗黒竜の時もいなかった。 Yeah, there was nothing in the black records that talked about Ishmelga. じゃが、その両方、いえ、帝国の忌まわしき歴史のほぼ全てに関わっていたとすれば、バリマールにせよ、オルディーネにせよ、騎士にはそれぞれ自我があった。だがその自我が何らかの形で悪意に目覚め、力をつけていけば、もともと争っていたとはいえ、1200年前、知性と魔女は和解しました。大いなる一の封印のみならず、帝国の創設にも共に力を貸したそうです。なのに800年前の帝都奪還を最後に、彼らは一切の交渉を絶った。おそらく背後にいたのが黒の騎士、それこそ知性を眷属として取り込んじまったのかもしれねえな。いや、むしろ下僕として魂まで霊属させたというべきか。そして団長の剣以外にも、いろいろなところにちょっかいをかけて、黒い種をまき散らしていった。ええ、今この瞬間にも、まさにアルベルヒ自身が言っていた呪いそのものね。その目的は大いなる一、七の総国の果てに自分自身がそれになろうと。そんなことのために私たち、オーゼットは、ミリアムさんは、吐き気がしてくるわ。ああ、許せないな。Rain? He's mad. あんた、そいつのせいで帝国は、周りの地もずっと苦しみ続けてきた。苦労や聖女、両兵王も不死者となり、ミリアムは命を落とした。クレア少佐の家族や、ネクター少佐の父親、犠牲になった無数の人たち、アリサの父親に、ジョルジュ先輩、俺の母親やオズボーン最初すら。リーン、落ち着きなさい。見えとしての呪い刺激が強すぎたか。ジ、なんとか抑えて。落ち着くがいい、我がライザーよ。バルマール？バリマール？なんて暖かな。ここって鬼神が起動者と契約する移送空間。いや、それとは違うみたいだな。バリマール、
喋れるようになったのか。工房の本拠地の時とも違う状況みたいだな。うん、一時的にではあるが、呪いの枷を外せたようだ。かつてのように感情レベルは大幅に抑えられているが、いずれ現実世界でも言葉を取り戻してみせよう。そっか、よかった。本当に聞くがいい。リーンに準機動者たちよ、すべてが黒の仕業というわけではない。人の未熟さが招いたことでもあるのだ。そのことを理解せねば、この先の総括も越えられない。 Yeah, you can't just blame every incident on the curse. たとえ剣を取り戻したとしても。The Millennium Sword. これは。やったね。Yeah, I can't imagine they just showed up to say hello. うん、この状態になってようやく見えてきたことだけど、総国が奪い合いっていうリーンたちの認識は合ってるよ。本来不死者であるクローンは負けたら消えちゃうところだったけど、あの決着に持っていければしばらくは猶予は稼げると思う。黄昏が終了したらその限りじゃないのは確かだけど。だろうな。クロウ。もう一つ、クロについてだが、かの鬼神の力はあまりに絶大。Like every final fight we've had。外れた存在と言えるだろう。極限すれば、すべてに勝利できるが。それでは闘争の果てのサイレンセの条件は満たせ。 So he wants Reen to go through all these rivalries, slowly get stronger and stronger and stronger, and have that worthy opponent. おそらく最後はある構図となるだろう。すなわち他の5機の力を手に入れた1機がわずかではあるが勝利の可能性を手にし、黄昏の極まりし時において黒の鬼神と対峙するという構図に。候補は両兵王の紫、聖女の銀、皇太子の赤、ルーファスの金、そしてクロウの青を味方につけたリーンの灰の5機ってことになるね。だったらリーンが、いや俺らが目指す道は一つしかないだろう。まさに妖霊窟での総国が試金石となったな。うん、同じように団長だってなんとか説得できれば。うん、
あの原始を見る限り、聖女にも可能性はあるだろう。Just have Rin like recruit a bunch of people under him. ああ、本来だったら共闘してもおかしくない立場だ。行けますよ、絶対に。甘くはねえだろうが、なんとか光は見えてきたかよ。まあ、皇太子やルーファス総督は味方には引き込めないでしょうけど。それでも小国に打ち勝てば、彼らの鬼神の力は取り込めるでしょう。そうして味方を増やし、力を蓄えてオズボーン宰相と対峙できれば、たとえわずかな可能性でも真の元凶を倒せる勝機につながる。ああ、俺が煮えでも鬼でもなく、己自身としてバリマールを借り、ミリアムの剣を使いこなせるなら。うん、それでよい。うんうん、僕も全力で協力するつもりだよ。ミリアム、待て。待ってください、まだ話したいことが。大丈夫、僕はいつでもみんなと一緒にいるから。一緒に頑張ろうね、ユーシス、アーちゃんたちも。ああ。夢じゃなかったんだね。ああ。そうか、ちゃんといてくれたのか。お姉ちゃん、まったく、どこまで成長するんだか。おばあちゃん、今のって、月明鏡が用意した場、夢とうつつの狭間の開口じゃろ。わらわが先代から役割と使命を継いだ時も同じ状況じゃった。こんなおまけもあるとは。長らく守った甲斐があるものじゃ。そうね、本当にありがとう、ローゼリアさん、エマにセリーヌも、ビータに羅刹も含めて随分と世話になっちまったな。バリマールは再び沈黙し、ミリアムも喋るわけではないが、彼らの魂は確実に存在している。 Yep, they're always watching。 ならば今こそ7組は全員が揃い、もはや迷う必要はどこにもないだろう。ええ、光まとう翼の一員としても。ま、あんたら魔女の助けがなければ積んでたかもしれねえしな。一応礼を言っておくぜ。私も父やシャロンとのこと改めてちゃんと向き合えると思う。サンクス、全部エマたちのおかげ。あ、私は別に後目の話だったみたいだし。でもまあよかったわね。わらわにとっても長年の肩の荷が下りた心地じゃ。新たな事実、わらわからビータや聖杯の副長にも伝えておくとしよう。ああ、お手数だがお願いする。Yeah, we gotta let everyone know what we saw. 私も東大の巡回魔女として真実を伝える手助けができてよかった。お母さんや姉さんたち、おばあちゃんが守り続けたこの、ありがとう。ずっと私たち魔女を導いてくれて、それからありがとう、私を一人前の魔女に育ててくれて。何をいきなり。ババアは涙もろいんじゃ、そういう不意打ちをするでない。やれやれ。
殿下やトアたちにもいい報告ができそうだわ。ええ、すぐに戻りましょう。俺たちの新たな翼、カレージャス2。 It was quite an ordeal we just went through, and we learned a lot. So yeah, we now know the full story as to why this curse exists in the Empire. It's all because of the Ebonite Ishmelga. It tried to take over Dreykul's 250 years ago, but Dreykul's died before Ishmelga could get him to pilot him. But then with Osborn, Ishmelga basically made all these small ripples to cause these events to happen, to make Osborn break completely and basically just sacrifice himself to Ishmelga to save Rain's life. So now we know that Osborn isn't doing what he's doing because he wants to. It's Ishmelga pulling all the strings. So we're going to see where things go from here. So that's going to be it, guys. Hope you all enjoyed. Don't forget to subscribe more if you're new to the channel. I'll see you next time. Have a wonderful day, everyone.